Nyob zoo ntawm phooj ywg sawv daws tab tom saib kuv cov video no na. Hnub no peb tuaj ua liaj ua teb puag pem roob pem hav zoov na, mas tsis muaj zaub noj li, tsuas muaj qua qhub thiab muaj ob peb lub ncuav no, thiab los rau cov nim no ua zaub raus no na. Yog lub neej toj siab ces nyob laj siab tiam sis mas nqaij tsis nrog luag muaj noj li na. No pas liaj no los ntawm no, hnub no peb hais tag nrho li na. Peb ib tsev tib neeg los rau tus poj niam tab tom ua me nyuam. Lam noj raws li siab xav xwb. Peb twb kij ntig tua na ces tsis hnov es. Cov no yog taum si na, peb cov Hmoob cov taum si os. Cov no liab qab hu ua daum xiv no. Thaum peb xij liab ploog nram no na. Nyob lub tsev pheeb suab vuag tom qhov na. Tab sis mas cua tshuab tshaj li na. Nej tsis pom cua tshuab tiam sis mas nej saib ntawm lub tsho no na. Cua mas cua tshuab laj ntxiag muaj no. Muaj qhov hu ua lub no. Qab tshaj plaws.